Una vez más con tu amigo Víctor del Mar haciendo nuevas aventuras de cocina. Esta vez vamos a hacer un rico y delicioso ceviche de lenguado. Su chicharrón y su ceviche. Si te perdiste el video anterior cómo lo pescamos, puedes visitarlo. Hoy día vamos a preparar un rico lenguado frito con su ceviche, así es que estén atentos al video. Va a estar muy emocionante. Quisiera saber sus comentarios qué tal les parece esta rica preparación. Así que ahora sí, vamos con este bonito y hermoso video.